Sika tiragsak ko. Tinapalabas, impakamu da Oliver ken Elisa iti amati balasang nga agayan ayatdan. Agked-ked kumatilakay, gaputan ako rapay dalaang. Ngem ko na ni Oliver asaan adayta tinasken ken kuana. Nudi ket ti panagayat ken panangipatag ni Elisa. Nagkaripay daytoy iti ama ni Elisa adinan to saktan ti balasang. Iti sabali abangir, nakita ni Doña Marita ni Don Romeo iti restaurant. Ket ada kasangsango na ababay na pintas. Ngem bumakitan. Gapu iti dayta, nagimon ti baket ket kinumpronta na ti asawa na. Apuon ti ad-addan a nakasairan na. Agingga apapanawon na ni Don Romeo. Ita kagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sika tiragsak ko. Sige! Alam aminan akaws mo. Tapumanaw kan dito'y balay, Romeo. Di nakaritan iti kasta, Marita. Taulitak manan. Idi ko mapay nga inaramid ko dayta. Ngamjak maaramid, taim pagpagapok kini Oliver nga anak ta. Pumanaw kan! Agsinatan! Marita, bakit kan lakaitan? Isualik-likan takuman ti kastoy. Pumanaw kan! Saan ka akasapulan? Kasta ka diti kayat mo? Sige, itamot lang, pumanawak. Iti kasta, agtalnakan. Agsinatan! Katawan Apolos alam nga nyaman agamit dito'y balai. Kan kukwak amin a kinabak ng ta. Sige lang, Marita. Kukwam lang. Sana nga interesado iti kinabaknang. Kukwam amin na kinabaknang ta. Ta isupay aragsak mo. Apay nga senyor. Pumanaw kayo umatan. Wendong, iswa nagpatulong aken ka. Gaputain nala kami na napapatagagamit ko. Katya ko nagsublipay, iti dayjay abalay. Senyor? Awan pa nagbaliw ni Marita. Nukasta, agnad kayo ni Jepas Dakyaw, senyor? Wen, dong, naimimbagi jay, tanatal na ti panunod ko. Senyor? Aglayon ta ni Jepas Dakko. Wan, senyor. Iho, agyaman na, gaputagim matang kay ti Salaset. Ngam saan ko malatan, gaputa mabalin pa'y magtisigod a Salaset ta. Sana balin, mama. Usaran tayo lata ti daan a Salaset. Itaman pa'y analagip mo tigim matang iti Salaset. Wan, mama. Sagot ko day takada kayo. Ngam saan ko abinayadan? Saan mo abinayadan? Apay, awan kwartam, iho. Sana kaya't ni Papa abayadak, mama. Ne, apay nga'y kat negosyo dayta. Saan na kano apakalugyan dayta, mama? Kanuray kano pa'y malugi. Basta agpaay kanyak. Awan kano anyaman na. Anya? Iso adya ko nimpilit abayadan. Kastagayam. Iho, amom ka di amaragsakan na, gaputa na saya at ti panakilangan mo iti amam. Mama? Kanuuray ti kabsat mo, iho. Nasken, akalangan mo mat iti nasayaan. Wan, mama. Aramidak daytay. No kasta ti aramidam, naragsak ti kaunggam, iho. Mama? Awan serbi ti kinabaknang, no saan anaragsak ti kaunggam. Iso na saysaya at ti makikapya, ngem ti addagura iti kaunggan. Daytoy ka di ti linutom nga armosar, dong? Uwan, ma'am. Longganisa kan itlog. Diyak kayat dayta? No di mo kayat. Sikan ti agluto iti kayat mo asidaan. Anya? Una, narigat no aglutuak iti sabali. No di mo tumot lamanan kayat. Makabannog, ma'am. Agluto ka kit din? Diyak kayat. No di mo kayat talinuto kasi daan. Di saan laang.
Sige, tainak ayaban ni Senyora, tagar musar. Di na kayat dayta si daan. No di na kayat, apay nga rod nga impagatang nangay. Anya, Awan pilpilyan ni Senyora si daan. Si kalaang tinapili, Miss Jinky. Jak kayat ti magandong. Nakaluto akon iti armusar, Senyora. Dong, intulod mo ni senyor mo iti rabi. Saan ka di? Wan, Senyora. Sa dino tinang itulod am kankwana. Ijay pasdak na, Senyora. Kasta ka di. Anya tinasauna kan ka, may papan iti ipapanaw na. Nakuna na. Akay kayat nalatan ti agnad iti pasdak na. Tanataltal na kano. Anya, Di na kayat kano ti adda kaap-apa na, Senyora. dayta ka dila ang tinasauna. Wan, Senyora. Ibagam kanyak no dapay sabali nga imbagana. Awanan, Senyora. Dayjay laeng. no kasta? Rumwarta, mama? Waniha, masikuranak dito'y palay. Sige, mama. Kayat ko ti agmadyong. Sige, kuyugin kayo, mama. Agyaman na, iha. Sa bagay, ado ti kwartak. Sa anak, amay busan. Walang arutin, iha. Agrupotan. Kasanaw, Elisa? Agsubli tayo iti syudad? Wansita, kasta ti kuna ni Oliver. Sige ah. Inton bigatan ti panagsubli tayo. Sige nga raw, tainak mang kita kadagiti natang nga awitan tayo. Imbagak ngamin ka ni Senyora, amang isang petak to iti presko anatang. O sige, tulungan kan, Sita. Richard, panagkunak ket masapul ang mga tayo iti kanayunan at tao tayo dito restaurant. Gapot a marigatan dagiti tao tayo dito restaurant. Saan da ang magabanan ti trabaho da? Kasta ka diti panagkunam. Juan, adda pa'y nagreklamo a customer Nagbayag ka no ti panagiserve tayo. Ngam naguray dalat na. Gapot a magustuhan dati makan dito eh. Sige. Noan niya ti pagsayatan. Kasta ti maaramid. Kan na yun ang matan ti sweldo dagiti tao. Sigurado ka, Boss Richard? Juan, na yun am ti sweldo da. Tapno nagagat dalat tangag trabaho. Nasaya at adda kayo, Sir Oliver. Apa yun? Nagsinad na mamakan papam. Ni papam, adda itan ijay pasdak na. Ijay kanon nga agnaad. Nagsinad ha? Apay? Nagapada Agim imon ni mamam. Gaputa adda kasangsango ni papam ijay restaurant a babae na pintas. Ngam bumakutan. Anya? Kat pinapanaw motan ni mamam ni papam. Jak ammo no agsinublian dapay wenno saan. Sir. Ay, na Elisa. Nagadumanan ang nagmurungan ni Miss Jinky. Nakatambak. Sige, labaan ta. Tapno awan makunana. Unaan ta ti kawas da senyora kan senyor. Tay suda mo ta talaga ti amo ta. Iraman tan ti kawas ni Miss Jinky. Di pa'y lagsubli ti lugar ang naggapuan na. Tadi iso pa'y amay lablabaan. Alakit din. Aggunay tan, Sita. Tapno ado ti malpasta at trabaho. Elisa, Sita, rumwarak. Kunak no aginanaka. Inakasarita ni Papa, ijipasdek na. Agsubliak mo't lang. O sige. Agluto kami to, sir. Iso adito'y kayon amangan ka ni senyor. Wen, Sita. Aganad ka iti panagmanehom. Nang runak at nabanlog ka nagmaneho manipod probinsya. Ni Mrs. Santos jay nakita da kasarsarita iho. Kan saan lang ay iso ti kasangsangok. Agraman da Richard Kentes agayem na. No kasta. Nakisango kan ni Richard, Papa? Wan iho. Kat panagkunak, awanan ti parikot. Gapot asaan na nagumurugura ti kabsat mo.
Nasayat nga ron no kasta papa. Angan, talaga ka dia dito'y kayon pasdag ngagnain? Juan, iho. Nataltal na ti panunot ko dito eh. Papa, Di mo latan ibagbaga kini mamam. Ada Richard kanti ina natin nakasarita kiji restaurant. Tay ti kanito ang maamuan na anasarakak ti kabsat mo. Sigurado ariribok manan ti parnuayan na. maawatak papa. Tinasken, agkin naawatan kayo nga kabsat. Tawan ti sabaling agsinnakit, no di da kayo matlaang adwa. Maawatak papa. Nasaya at iho. Kat no ti panagnaed ko dito'y pasdag, okay lang, kabaalak ti bagik. Kanadamot siled ko dito'y. Da kayong oras ti makam mo, papa. Jaske, naabakak manan. Kasano daytan, mama? Oh, pumanaw tan dito eh. Sige, mama. No kayat mo, mapanta iti bar. Uminom ta iti basin, sakbay nga agawit ta. Sige, nasaya at dayta na panunot mo, iha. Ag-relax ta, mama. Nangrunakan ka. Ngamin, nagsina kayo kan ni Papa Romeo. Sige, mapanta iti may sabar, iha. On, saan ka di anaimas nga arak? Tiin inuman ta, mama? Juan, iha. Magustuak. Isa sige, Chinky. Uminom ta. Kayat ko ti makalipat. Mama? Talaga ka di anagsina kayo kan ni Papa Romeo? Mabalin mo mahit pagsubyan iti balay. Pinapanaw ko. Ita pagsubliak manan. Apay, mama. Saan mo ka din ay ayatan ni Papa Romeo? Ay, ayata. Oo, di pagsubyan. Diyak maarami dito. Okay. Siya klaangan ti mangipamuspusan. Inak kasarita ni Papa Romeo, kat ibagat nagsubli iti balay. Baya mo ni iha. Amok matla ang adi na kayat tagsubli. Ngamin. Agsangit ka matan, mama. Juan, kaputasan na kayam ngay ayatan ni Romeo. Pulos ka no, adi na kinayat. Anya? Nagsakit, Lodi! Hindi yung pigsaan, tagsangit. Sige, mama. Uminom ka. Mabiit lang, tabukbukak ti basom. Adto'y mama. Uminom ka. Nagsakit na talaga tinagom ko, Chiki. Imposible at di na kainayat ni Papa Romeo, mama. Kasta ti kun ana iha. Pulos ka no, asaan na nakarik na iti ayat kanya. Sige, mama. Uminom ka lang. Sige lang, mama. Kasta na. Ibusam day kada di tabasom. Kalpasan na, karga ang tumanan. Ada ka gamit iti igit ti swimming pool, Elisa. Juan, agpaanginak, sakbay amaturugak. Anya ti pampanunutom dito eh. Ti ayan-ayat ta, Oliver. Pampanunutak ngamin asa anak ang maikarikan ka. Pakasi, Melissa. Hindi ka agpanunod iti kasta. Oliver. Agkalisatan iti mabit. Ngam, jak pa'y naragpat ti kayat ko aragpatan. Kayat ko ti makalpas iti panaghadal ko. Imbagak matankan ka.
Asya kung di makaamoy iti panagadal mo. Awan ipanakkel ko, no kasta ti aramidam. Diyak kayat asawan dagiti tao ang nakalpasak iti panaghadal ko. Babaan iti sabali a tao. Awan dakas na iti dayta. Para kanyak, naragragsakak no makalpasak babaan iti bukod ko a pagbanlugahan. Anyang arot ti plano mita? Oliver, diyak pa'y kayat ti makikalay sa kan ka. Ha? No ay ayatan nak, urayem ko mga agbaligak iti kayat ko aragpatan. Hoy! Na kayo! Mamirmirot! Aglisi kayo iti dalan ko! Di ka agriyaw kasta, mama. Hoy! Di kayo masidog kanyak! Da kayo adungrit! Mama, di kay agriyaw ko na. Hoy! Da kayo adungrit! Ngaglaklakon dito'y igit ti kalsada! Aglisi kayo! Umay kakit di, mama. Mabantayon iti ayan ti kotse. Jinky! Mga yabit ti guwapo ang mga bakanyak. Ha? Pwera jay security card pala day jay. Pwera! Anong ngay day jay a security guard? Guard? Umasidag ka ditoy! Yang kayat day ta! Guard ko nakmat! La day ta! Tarak day ta no umasidag kanya! Okay, mama. Dito'y kapay nga rod. Tainak alaan ti kotse, itinang iparkingak. Tadagasan kalaangan dito'y. Adayta, nakadanon tanditi balay, Mama Marita? Saan tapay nga gawin ko nakmat, Jinky? Ngam nakasangpetan, Mama. Agsabalitay, Jepar. Kayat ko pa iti uminom. Nay, mas gayam ti ara. Mabit lang, tagbusina ak. Orayin ta ni Dong, tasalabayan na kaarumwar dito'y kotse, Mama. Saan ko nakmat? Alag-drive ka tang sublitay, Jepar. Ma'am Jinky. Ingka si bayan ni Mama Marita, gaputan na Bartak. Wun, ma'am. Umaikan, senyora. Asibayan kayon. Kasta gayam, tay. Anay ko. Apay adinanog mo tiropahak, senyora. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di liwayan adenggen ti tuloy tinubela tayo ang napaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.